«Ах пӧрінің кӧлі» адалчатхан пастағы марығға пӱӱл тоғысча чайаачы чӧмі килген. Республикадағы аймах-городтардаң пасха, мында хонҷых Хызылчар крайындағы Хураған аймааның образ театры араласхан. Пу марығ ідӧк хакас чонының пастағы съездтеріне 100 чыл толчатханына чарыдылған. Хомзынысха, ахча чох полып, пеер хакас аалларындағы чайаачы чӧмілер кил полбааннар. Итсе дее, олар Орджоникидзе аймаанаң тиңнестірзе, Ағбанға хайғай чағыннар. Сценаа сыххан артисттер тізең, пьесаларын 50 минута аразына кӧзіт пирерге кирек полғаннар. Марығ иң артых спектакль, режиссёрның тоғызы, артист, кип-азахтың хоосчызы, сарын-кӧглерні толдырчатхан ӧме паза даа пасха номинацияларҷа паалалған. Чарғыҷыларның кнезі Россияның саблығ артизі Светлана Чаптыкова полған. Че пӱӱл пастағызына пеер Россияның чон артизі Валерий Топоев хығыртылған. Пу чииттерге уламох кирек. Олар, ниме, пос чонын кӧӧктірчелер пу культураға, театрларға, оларды кӧріп, пасхалары идӧк, ниме, синінде тудынарға сіренчелер олар. Пу чон театрының хоостыра олар, ниме, театрға кӧнік парчалар. А піс пос саринаң кӧрзе, уламох ӧрінчебіс, олар театрдың піди тадин піліп алзалар, піссер иди чӧрерлер чахсы. Ойыннар темалары хоостыра чуртастың аймах-пасха танығларын чарытханнар, тархын паза сағамғы чуртас сурығлары кӧдірілгеннер. Кізінің сағыс-сырыстарын піліп аларға хынығох полған. Иди пӱӱл чон театрлары аразында чиңістіг орынға Орджоникидзе аймаанаң килген «Чулымның палалары» театр турысты. Олар пістің кибірлерге тудынып, «Чааға апсахтар ла парчалар» тіп ойынны турғыс пиргеннер. Ікінҷі орында Шыра аймаандағы «Ровесник», ӱзінҷізінде Баграт аймаандағы «Іҷенің чӱрегі» театрлар пол парғаннар. Алынҷа сыйыхтарнаң Ағбандағы чайаачы олғаннар кінінің «Ах рояль» театры, матлама ома кӧзіткен ӱчӱн Сергей Григорьев, Александр Королёв паза Екатерина Алексеева таныхтатханнар. Марығ соонаң ідӧк чарғыҷылар аал-аймах паза городтардаң килген пос оңдайлығ артисттерге мастер-класстар пиргеннер.